Gloria in excelsis Deo. Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
In spiritum sanctum Domino et vivificantem. Et in spiritum sanctum Domino et vivificantem, vivificantem. Spiritum sanctum, spiritum sanctum, vivificantem, vivificantem Domino, qui ex Patre Filio est per prophetas, o quotus est.
locutus est per profitas, locutus est per profitas, per profitas. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, et unam sanctam catholicam et apostolicam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam.
Hosanna, Hosanna.